Oke guys, hola, let's go. Geser kanan dulu. Kendaraan. Ini aman. Ya, kita lanjutkan. Sekarang kita berada di Luwu Utara, dalam poros Masamba atau Bone. Kita mau melihat dulu keindahan-keindahan alamnya di sini.